Niin haluan nyt ruveta alas. Tuo iso sarva. Niin, ja 8 ja 5, viimane on 5. 9 plus 9 on 8 plus, see on viimane 5. Ja nii. Kohe võita minema minna. Nii, aitäh. Kaks pead. Muidugi, no. Aga kas kiivri jätame siia või? Tema pole ju. Aga kus see võite võtta, et pead ära ei löö. Sinna peate minema. Siin peate siin tahtnud läbi minema. Okei, siis lähme siia. Teisele poole. Nii. Selline ülesame siis. Võtad selle rastapunkti kätte või? Ruubi, rattad enne alasse. Okei. Aga ma lähen ees ja siis ma... Mis sa sirvad? Normaalne. Siin on pakkud maastikule sellised. Oota. Aa, punkt on siin samas. Nelja läpukil minema ei saa. Nii. Punkt on siin. Täiesti olemas. Nii, tuleb välja. Nii, sinna saab tagasi minna. Kindel või? Ei ole kindel, et ma siit välja lähen. Ma olen ikka sealt kaudu. Kõik lähevad siit läbi. Aga miks see ei loeb, et teised lähevad? Ei, peab minema. Peab, jah. Peab küll, jah. Kõik lähevad. Ja siis on järgmine punkt ja siis lõpune. Ja siis ei ole enam. Tule aga järgmine. Okei. Selge. Aga te võidu poleks lubanud, kui oleks vale summa siia või? Jaa, muidu oleks pidanud minema jälle tagasi ja arvutama. Okei, selge. Nii et meil oleks päris hästi. Joo, et sa vii ära parandsid. Ei, seal oli näha. Mille nüüd kõik teised on välja õige peale. Nii. Siit see läheme. Ütle, kui see veidi sees. Nii. Keegi on oma prilli teatud siin. Ei ole tegelikult. Lõpid eestas. Otsast välja. Ei ole õige. Ei ole õige valguse. Nüüd saab tulimis. Kõik pead võtma. Päris purina. Jah, sealt on kõik läinud. See käis on natuke must. Kõigi lootsid, et osad jääd kustas põrini. Oli jah. Yeah.
Siin läbi vee. Täiesti ilusti. Ma tulen eest ära. Ma sain kätte. Pirit, võta korras. Tõta praegu. Siis tuleb finishis sinna. Sinna, kus startisime, see on finish. Nii. Oota, ma lähen siit saad alt mööda minna. Nii. Kõik võtsid? Jee. See on nägur ära. Paneme otsa üle võibolla. Vaata kore. Nii. Minis siis kohtunud. Nüüd lähme. Tõgasi. Täna ei ole päästa õppis. Kas seda troppi mööda tuleb tagasi minna veel? See on ka variant, jah. Aga mis ei kuulu sellesse, mis oligi siis praegu. Nii. Ja on siis finissiminek. Ja ei ole palju jäänud. Ja siit nagu pärit ütles. Kohtame finissis.